Mina olen Maidrin, olen 24-aastane, olen Erik Orgu toitumiskava jälgija ja nüüd otsustasin teha läbi probiootikumide 3-kuuse kuuri, sellepärast, et näha, kas minu organismis on ka muutusi. Et mulle tehti enne ja pärast kuuri mikrobioanalüüsi test ja selles selgus, et erinevus oli päris suur. Selle aja jooksul, kui ma probiootikumide kuuri läbi tegin, kaotasin ma kehakaalust 4 kilogrammi. 3-kordistus minu bifidobakterite hulk ja lisaks suurenes põletiku alandavate bakterite hulk. Pärast probiootikumide kuuri läbimist muutus mu enesetunne palju paremaks. Mu ainevahetus kiirenes ja ma hakkasin tegema paremaid toitumiseelistusi, näiteks ma hakkasin alateadlikult valima kiudaine rikkamat toitu. Ma ei ole enne probiootikume tarvitanud, aga Dr. Hiiro probiootikumide tarvitamine muutis mu elu päris palju. Ma soovitaksin Dr. Hiiro probiootikume kõigile, selleks, et kõigi toitumisharjumused muutuksid paremaks. Ja et me päriselt omastaksime toidust kõik toitained.